Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Лә иләһә иллаллаһу, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, вә лиллаһил хәмд. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Лә иләһә иллаллаһу, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, вә лиллаһил хәмд. Ураҙа ғәйете мосолман донъяһында иң әһәмиәтле һәм күркәм байрамдарҙың береһе. Уның төп ҡанундары иманды нығытыу, рухи үҫешкә өлгәшеү, йәшәүҙең аҫылы, өҫтәнлектәре хаҡында уйланыу, изге эштәр ҡылыу. Бындай ҡиммәттәр бөтә дин кешеләргә лә берҙәй яҡын һәм аңлайышлы. Рамаҙан айында иһә һәм әҙәм балалары күңелендә миһырбанлыҡ көсәйә, бер-береһенең күңелен аңлай башлай, яҡшы уйҙар менән генә йөрөргә һәм күберәк изге эштәр ҡылырға ынтыла. Етемдәрҙе хәстәрләү, мохтаждарға ярҙам итергә ашҡыныу, фытыр саҙаҡаһы, зәкәт биреү, күңел йылыһы өләшеү — быларҙың барыһының да нигеҙендә Рамаҙандың изге хикмәттәре ята. Район мосолмандары үҙҙәренең изге эштәре, белем таратыу эшмәкәрлеге менән йәмиғәттең рухи яңырыуына, күп кешеләрҙең, айырыуса йәштәрҙең дингә тартылыуына, дини йолаларҙы ихтирам итеүенә этәргес бирә. Ауылдарҙа яңы мәсеттәр асылыуы ла ҡыуаныслы хәл. Ураҙа байрамы бөтәбеҙҙә лә йән тыныслығы, үҙ-үҙебеҙгә ышаныс алып килһен, яңы көс, дәрт, тән сихәте һәм илһам өҫтәһен. Барығыҙҙың да йорттарында йылылыҡ һәм бәхет, дуҫлыҡ һәм изгелек, тыныслыҡ һәм именлек булыуын теләйем. Изге Ураҙа байрамы менән мөбәрәк булһын! Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Әлхәмдүлилләһи раббил әләмин, ар-рахманир рахим. Иһдинас сиратал мустақим, сиратал ләзина ән'амта алейһим ғайрил мәғдуби алейһим вәләд-даллин. Сәббих исмә раббикәл әғлә, әлләзи халаҡа фәсәүә, вәлләзи ҡәддәра фәһәдә, вәлләзи әхрәжәл мәрғә, фәжәғәләһу ғуҫаән әхүә. Сәнуҡриука фәлә тәнсә, илля мә шәә Аллаһ, иннәһу йәғләмул җәһрә вә мә йәхфә. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Сәмиғаллаһу лимән хәмидә. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Әссәләмү алейкум ва рахматуллаһ. Әссәләмү алейкум ва рахматуллаһ. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, лә иләһә иллаллаһ, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, ва лиллаһил الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. Мөхтәрәм мосолман ҡәрҙәштәр, барығыҙҙы ла ошо оло исламдағы оло байрамдарҙан Ураҙа байрамы менән ҡотлайым. Аллаһ Тәғәлә ошо ураҙаларыбыҙҙы ҡабул итһен, биргән фитыр саҙаҡаларыбыҙҙы һәм башҡа төрлө изгелектәребеҙҙе, намаҙларыбыҙҙы ҡабул итһен һәм дә оло сауапларына ирешергә насип итһен. Беҙгә бер донъябыҙға һәм дә әхирәтебеҙгә бәрәкәт бирһен. Һәм дә һаулыҡ, сәләмәтлек, хәйерле, бәрәкәтле оҙон ғүмер биреп, ғаилә бәхете, ғаилә тыныслығы биреп, балаларыбыҙҙың изгелектәрен күреп йәшәргә Аллаһ Тәғәлә насип итһен. Илебеҙгә тыныслыҡ бирһен. Һәм дә сәскән игенләребеҙ, сәсеүлектәребеҙ уңып, көҙгөһөн уңыштарҙы йыйып алып, Аллаһ Тәғәлә бәрәкәтен биреп, Аллаһҡа шөкөр итеп, ҡыуаныс шатлыҡта йәшәргә насип булһын.